Azul fell-awen, lehna n Sidi Ṛebbi, Illu-nneɣ ad d-ili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi. Ad d-neddem adlis n Laṣel n ddunit, ixef wis sin, taseddart tis 21. Tira tenna-d: Ameɣlal Illu yesseɣli-d ɣef Adem yiwen n nadam d ameqqran, dɣa yeṭṭes, yekkes-as-d yiwen n yiɣes seg uberḍi, imiren yerra tacriḥt akken i tella. Ameɣlal Illu ixdem-d tameṭṭut s yiɣes-nni n uberḍi i d-yekkes i Adem, dɣa yewwi-yas-tt i Adem. Adam yenna: Tikkelt-agi, d tagi i d iɣes n yiɣsan-iw, d tacriḥt n tecriḥt-iw, ad tettusemmi tameṭṭut, axaṭer tettwakkes-d seg urgaz. Ɣef wayagi, argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad yelsaq ɣer tmeṭṭut-is, dɣa ad uɣalen d yiwet n lǧetta. Amin i wawal n Sidi Ṛebbi. Tiseddarin-agi urant deg udlis n Ṭawrat, neɣ deg udlis amenzu n Tibibelt, la Bible, yura-t Musa. Nnbi Musa yusa-d aṭas n zzman après Adem. Amek i yeẓra Musa ayen yeḍran di leǧnan n Ɛiden? Nnbi mačči am yemdanen nniḍnin. Nnbi yefka-yas Sidi Ṛebbi allen, Ṛṛuḥ Iqedsen ara yeǧǧen nnbi ad iwali ayen ur ttwalin ara wiyaḍ. S Ṛṛuḥ Iqedsen i icerreg Musa akk lewqat yellan ɣer deffir, yiweḍ iwala ɛinani ayen yeḍran di leǧnan n Ɛiden. Amek d-ixleq wemdan, amek d-imsel Sidi Ṛebbi amdan, amek i yesgen Sidi Ṛebbi Adem, amek i s-d-ikkes iberḍi, amek i yewqem Sidi Ṛebbi yexdem-d tameṭṭut, dɣa yiwi-tt-id i Adem. Ayagi akk s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yesɛelmen Musa. Lameɛna asteqsi ara d-nefk, ayɣer i yura Musa tiɣawsiwin-agi? D acu i d lmeqsud n Sidi Ṛebbi mi d-yeǧǧa tira iqedsen-agi? Yasuɛ Lmasiḥ mi yella di lqaɛa, yella yettmeslay d Iyahudiyen, yenna-yasen: Tettfetticem di tira iqedsen, tenwam deg-sent ara tafem tudert n dayem, lameɛna d nutenti i d-ittcehhiden fell-i. D tira iqedsen i d-ittcehhiden ɣef Lmasiḥ. Ɣef wayagi, gma-tneɣ Buṭrus yura di tebṛat-is tamenzut, ixef amenzu, taṣeddart tis 10, yenna-d: Leslak-agi, lanbeyya nudan fell-as yerna beḥten, nutni i d-icaren ɣef nneɛma i wen-ittuheggan. Beḥten ad ẓren lewqat akked tedyanin-nni i ɣef sen-d-yehder Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen, mi d-icar uqbel ɣef leɛtab n Lmasiḥ akked lɛezz ara t-id-itebɛen. Ittubeggen-asen-d belli mačči i yiman-nsen, lameɛna i kenwi i d-yefkan ttebcira-agi, d ayen i wen-d-beccren tura yibciren n Linǧil s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i d-ittuceggɛen seg igenni, ayen akken i bɣan ula d lmuluk ad t-walin. S lmeɛna nniḍnin, ayen i d-nudder akkenni ɣef Adem ara d-ittcehhid ɣef wayen i d-iteddun, ad d-ittcehhid ɣef Adem wis sin aneggaru i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi ad d-nini Adem n ṣṣeḥ d Yasuɛ Lmasiḥ. Adem-nni yellan di lqaɛa, winna d lexyal n wayen i d-iteddun, d ttecbiha n wayen i d-iteddun. Isers-it Sidi Ṛebbi di lqaɛa akken ad d-yemmeslay ɣef wayen i d-iteddun. Nwala d akken Sidi Ṛebbi akken ad d-issufeɣ tameṭṭut, akken ad d-tban tmeṭṭut, ilaq Adem ad igen. Sidi Ṛebbi iseɣli-d nadam, taguni. Taguni di Tira Iqedsen ad d-tettmeslay ɣef lmut. Yiwen wass asmi d-usan, nnan-as i Yasuɛ Lmasiḥ d akken Liɛazar yemmut. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yasen: Liɛazar gma-tneɣ ur yemmut ara, d taguni i igen. Lmasiḥ s tira-agi, s umeslay-agi, yessefhem-d d akken taguni d lmut, neɣ daɣen lmut d taguni. Ṣafi, asmi ad nwali tira i d-yennan d akken Sidi Ṛebbi Ameɣlal isers-d nadam ɣef Adem, Lmeɛna-s ad d-yettmeslay, yebɣa ad aɣ-d-issefhem Sidi Ṛebbi d akken ad d-yas Adem n ṣṣeḥ ɣer zdat, wila d netta ilaq ad igen. S lmeɛna nniḍnin, ilaq ad yemmet. I wacu? Ayɣer i d-yiwi lḥal Adem ad igen? Tira tǧaweb-d d akken Sidi Ṛebbi yekkes-d iɣes seg uberḍi-ines, d iɣes-igi i d-yemsel après Sidi Ṛebbi tameṭṭut. Tameṭṭut di Tira Iqedsen tesɛa aṭas n lemɛani. Tameṭṭut yezmer ad d-temmeslay ɣef leɛqed. Tameṭṭut yezmer ad d-temmeslay ɣef lqaɛa, laxaṭer lqaɛa ad teẓẓuḍ deg-s ad d-tarew. Tameṭṭut ad teẓẓuḍ deg-s daɣen ad d-tarew. Tameṭṭut di Tira Iqedsen daɣen yezmer ad d-temmeslay ɣef wegdud. Agdud, akken ad d-tlal Ḥewwa, ilaq ad igen Adem. Ma yella ur igen ara Adem, tameṭṭut ur d-tettlal ara. S imeslayen nniḍnin, s tguni n Adem i d-tlul tmeṭṭut. Lameɛna nwala d akken Tira Iqedsen ad d-ttcehhident ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi, ilaq ad inɛettab Lmasiḥ, ilaq ad igen, s lmeɛna nniḍnin ilaq ad yemmet, akken ad d-manifesti tmeṭṭut. Lameɛna anta-tt tameṭṭut? Agdud, tamezgida n Lmasiḥ. Tamezgida tban-d asmi yemmut Lmasiḥ ɣef ṣṣalib. S lmeɛna nniḍnin, almi igen Lmasiḥ i d-tlul tmezgida. Almi yemmut Lmasiḥ i d-tban tmezgida. Almi igen Adem i d-tban Ḥewwa. Lameɛna, mačči d ayagi. Nwala d akken dihina ɣer Adem, Sidi Ṛebbi yekkes-d iɣes seg uberḍi, yiwi-t, yefka-yas-d Sidi Ṛebbi tteswira, ifuṛmi-d tameṭṭut. Ɣef ṣṣalib tlul-d tmezgida n Lmasiḥ. Lameɛna, leqdic i ixeddem tura Sidi Ṛebbi d acu-t? Yettmuddu tteswira, yettmuddu la forme i tmezgida s ifassen-is. Deg uselmed nniḍnin, ad d-sfehmeɣ ifassen n Sidi Ṛebbi. Tura, Sidi Ṛebbi ara ixeddem leqdic-agi, yettmuddu tteswira, yettfurmi-d tamezgida, akken ad d-yaweḍ wass, akken i d-yiwi Sidi Ṛebbi Ḥewwa ɣer Adem, akken ad aɣ-d-yawi nekni tamezgida n Lmasiḥ, ad aɣ-yawi ɣer Lmasiḥ. Ad d-neddem jmiɛ tabrat tamenzut n Itisalunikiyen, ixef wis 4, taṣeddart tis 13. Ay atmaten, ur nebɣi ara ad teqqimem mebla tamusni ɣef wayen yeɛnan wid yemmuten, iwakken ur tḥezznem ara am wid ur nesɛi ara asirem. Axaṭer akken i numen belli Yasuɛ yemmut yerna yeḥya-d, akken daɣen i numen belli wid yemmuten di Yasuɛ, Illu ad ten-id-yesseḥyu yid-s. Atan d acu ara wen-d-nini akken yella wawal n Ssid, nekni s wid yeddren ara d-yeqqimen ass n tisin n Ssid, ur nzeggir ara wid ara d-yaf lḥal mmuten. Axaṭer mi ara d-yeffeɣ lameṛ, mi ara d-yenṭeq umeqqran n lmuluk, mi ara d-yendeh lbuq n Yillu, Ssid s timmad-is ad d-iṣubb s igenni, dɣa wid yemmuten di Lmasiḥ ad d-ḥyun d imezwura. Mbeɛd nekni s wid i d-yeqqimen yeddren, ad nettwarfeɛ akken ma nella yid-sen ɣef usigna, ad nemmagger Ssid deg igenni, s wakka ad nili i dayem akked Ssid. Lmasiḥ ad d-yader ɣer s igenni, tamezgida, agdud, tameṭṭut, ad tali ɣer temlilit n Ssid. Akken i d-yiwi Sidi Ṛebbi Ḥewwa almi d Adem, akken ad d-yawi Sidi Ṛebbi tamezgida i Lmasiḥ. Akken i d-cehdent daɣen Tira Iqedsen ɣef Isḥaq. Tira di Laṣel n ddunit, ixef wis 24, taṣeddart tis 63, Tira tenna-d: Isḥaq yeffeɣ tameddit n wass ɣer lexla ad imerreḥ. Mi yerfed allen-is, iwala ileɣman tteddun-d. Ribka terfed ula d nettat s wallen, twala Isḥaq, dɣa tneggez-d seg ileɣman. Tenna i uqeddac-nni: "Anwa-t wergaz-inna di lexla ad d-iteddu ɣur-neɣ?" Aqeddac-nni yerra-yas: "D Ssid." Dɣa tɣumm udem-is s weḥram. Aqeddac-nni yeḥka-yas i Isḥaq ayen akk i yexdem. Isḥaq yewwi Ribka s aqiḍun n yemma-s Ṣara, tuɣal d tameṭṭut-is, iḥemmel-itt. S wakka i yeṣber Isḥaq ɣef yemma-s. Tira Iqedsen ttcehhident-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Isḥaq n ṣṣeḥ d Yasuɛ Lmasiḥ. Tira tenna-yak yeffeɣ-d ad imerreḥ. Anida? Di lexla. D tagi i d tira i d-tenna dakken Yasuɛ Lmasiḥ ad d-yekkes iwsawen, ad d-yader s igenni. Ttecbiha n lexla. Ayɣer? Ad imagger tameṭṭut-is, ad imagger Ribka. Ribka, ccbiha n tmezgida n Yasuɛ Lmasiḥ, i d-iwin ileɣman. Tira tkemmel tenna-d: Adem yenna, tikkelt-agi d tagi i d iɣes n iɣessan-iw, i d tacriḥt n tecriḥt-iw, ad tettusemmi tameṭṭut. Ayɣer? Axaṭer tettwakkes-d seg urgaz. Ma yella tamezgida tettwaḥsab amzun d agdud, amzun d tameṭṭut, laxaṭer tettwakkes-d si Lmasiḥ, d netta i tt-id-yesɛan. Lameɛna akken ad d-tlal tmezgida, ilaq uqbel Lmasiḥ ad igen, ad yemmet, akken ad d-tban tmezgida. Tira daɣen tenna-d: ɣef wayagi, argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad yelseq ɣer tmeṭṭut-is, dɣa ad uɣalen d yiwet n lǧessa. Ur k-yenna ara ad uɣalen d yiwen n ṛṛuḥ, yenna-ak ad uɣalen d yiwen n lǧessa. Nekkni ad d-nefk asteqsi: anda yettemlili wergaz akked tmeṭṭut? Nenna-d dakken amezwaru i teɛna temsalt s wawal n Sidi Ṛebbi, d Sidi Ṛebbi s timmad-is, d Lmasiḥ, laxaṭer Tira Iqedsen tettcehhid-d ɣef Yasuɛ Lmasiḥ. Argaz d tmeṭṭut ttemlilin deg umemmit. Imi d argaz i yettmuddun zzerɛ i tmeṭṭut, akka daɣen igenni i yettmuddun zzerɛ i lqaɛa. Argaz d tmeṭṭut ttemlilin deg umemmit, igenni d lqaɛa mlalen-d deg umemmit, di Yasuɛ Lmasiḥ. D netta i d-yeffɣen si baba-s. Igenni yeffeɣ-d si lqaɛa, yemma-s, akken ad yenṭeḍ ɣer tmeṭṭut-is, tamezgida, akken di sin ad uɣalen yiwet n lǧessa. Ferqeɣ-d yid-wen ayagi i useǧhed d unerni di tmusni n Sidi Ṛebbi akked wawal-is, laxaṭer Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "D tagi i d tudert n dayem, ad k-issinen, kečč i d Illu n ṣṣeḥ, akked Yasuɛ Lmasiḥ i d-tceggɛeḍ." Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.